dando bienvenidos a Foxy Gamer 77 en un video y en directo. Oye, Dios mío, ¿dónde está la cámara? De Foxy Gamer. ¡Ay, Dios mío! Ay, otra vez. ¡Ay, Dios mío! ¿Qué tal, banda? Bienvenidos a Foxy Gamer 77 en un gameplay en directo desde mi casa, biche, y Dios mío, bueno, se dirán porque como aquí, sí, es que está lloviendo. Bueno, si ya lo habían notado, felicidades, son súper inteligentes. Bueno, cámara, puedes dejar, cámara, por favor, ¿puedes estar quieta? Gracias. Bueno, tengo una pequeña sorpresa de que me frío. Me compraron la camiseta de Call of Duty. Call of Duty 3, un juego súper increíble. Para la gente que lo ha jugado muy bien. Los felicito. Aplausos. ¿Listo? Aplauso para la gente que conoce el juego. Bueno, para eso, ¿grabas un vídeo? No. También es que me la mandaron. Me la compró mi madre, pero ahí vienen que ¿quién carajos puso la plata? Tengo un canal que se llama Hola Soy Johan, y otro canal que no. Hola Soy Johan, no subo vídeos de hace mucho. Y bueno, quería, si no me escuchan por muy de malas, solo si me escuchan muy bien, solo que soy muy mal desde el video. En serio, es que yo creo que hay esta interferencia. No es agua, ropa, la tablet, las prostitutas que son bien buenas. Eso, gente, pues, bonito. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío, esta camiseta es muy especial para mí. Espero, gente, que me manden regalos como muchos que ustedes me han hecho. Por ejemplo, Dios mío, qué lluvia, tío. Más. Miren el frío que se me viene como estoy, o sea. Dios mío, miren la cámara. Dios mío. Y si no me creen, vamos, carajo. Somos dragones. No, somos, ¿cómo ustedes eran? Como leones. O huevones. Somos huevones. ¿Los que somos? Valientes o maricas. ¿Somos valientes o no? Yo no soy valiente. Ay, bueno, ahí sí tienes un problema, mijo. Tú eres macho, carajo. A darle. Ay, ya soy macho. Ay, Dios mío. Uy, que me caigo. Ay, Dios mío, qué frío. Dios mío. Creo que se me empañó la tablet. Pero mira. Ok. Wow. Se empañó el lente.